Halo guys, mau lihat ondel-ondel makan mie samyang super pedas? Jangan lupa subscribe dulu ya, Haida Channel. Kalau sudah, selamat menonton. Nih, saya sekarang mau nyobain mie samyang super pedas. Ada yang udah pernah nyobain belum nih? Kalau kagak kuat pedas, jangan coba-coba makan ye, ntar perutnya pada mulus. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Amin. Nyam nyam nyam. Nyam nyam nyam. Enak bingit guys. Mantap bener. Wah, sumpah pedas banget guys. Abang juga mau nyobain dong, kayaknya enak bener nih mie samyang. Baunya buju nih, harum-harum pedas. Hehehe. Hati-hati bang, kalau kagak kuat ye. Ah, pedas mah abang masih kuat, apalagi cuma mie doang. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Nyam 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 nyam. Pan udah aye bilang kalau abang kagak kuat jangan coba-coba ye. Aduh duh, pedas banget. Aduh duh, perut abang sakit melilit nih. Abang mau kamar mandi dulu ye. Later. Buju buning, itu mie samyang super pedas ya pok. Aye mau juga dong pok, kebetulan aye lapar banget nih, kagak makan dari tadi pagi. Iya boleh, tunggu bentar ye. Later. Nih mie samyang super pedasnya udah jadi, silakan dicoba ye. Makasih ya pok. Iya same-same. Ayo makan dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Wow, pedasnya mantep po. Walau pedes, tapi tetap enak guys. Silahkan dicoba kalau yang berani ya. Sampai jumpa. Oke guys, bagi yang suka video ini silahkan di like, share, dan komen. Jangan lupa bagi yang belum subscribe, tolong di subscribe ya. Sampai jumpa di video berikutnya. Assalamualaikum.